my sunshine. Oy, kanay sa sunrise. Sunshine on my shoulder makes me happy. Si Kuya nag-inusara, sigig tuplok, Og cellphone. sigig tanaw sa iyang picture sa cellphone. Iba dyan mo. Yeah. Ay, iba. Ganda yung basura. Wait lang. Ako man ang hipuson. And now, ayan. Mas gumaganda na siya. Ano ito, mato-mato?